hā pē kapau ke katini pē pau loto ka tā ke fau kae haʻu ia ʻo matala he. Usino toko i te mau no tala. ʻAi koe. Lani. Sai, kāinga Lolopau, ke tau kamata e polokalama ko hono talitali e ʻofa mo e tokoni ko eni ke tau mātā ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea foki ʻa e fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Nōpele Vahaʻa. Tapu foki kia Tuila kātoa pea mo haʻa matāpule. Pea foki ʻa e fakatapu ki he kau taulaʻeiki ʻo Lolopau. Pea ʻoatu foki ʻa e fakatapu makehe ki he kāinga Lolopau kotoa pē ʻoku nau mamata mai ʻi he mītia fakasōsiale ki Lolopau ʻi he ʻaho ni. Pea foki ʻa e fakatapu makehe ki he fāmili ʻoku nau fakahoko e tokoni ko ia ki he kolo ko Foʻui he pongipongi ni. ʻA e fāmili Johnson, ki he faʻē, Mari Johnson, pea mo hono ongo foha, Matt Johnson, pea mo David Johnson. Pea ʻatā muʻa mo au e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ha kiʻi lea fakamālō. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e ʻŌfisa Kolo Foʻui, kae ʻumaʻā e Sea ʻo e Konisili Fakakolo, pea pehē foki ki he kāinga Lolopaongo, ke fakahoko ha lea fakamālō ʻi he pongipongi. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo e Langi ko e tauhi mo e ʻaloʻofa ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Neongo e fasitanunu pea mo e lahi ʻa e ngaahi peau-tā, mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau tofanga ai ʻi he kuonga ni. Koeʻuhi pē makatuʻunga ʻi he ngaahi fakatamaki fakanatula naʻa tau toki situʻa mei ai, pea kuo huki tonu ʻiate kitautolu ʻa e Kōviti-19. ʻOku tau fakaʻapaʻapaʻi ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakataputapui ko ia. Pea ko e makatuʻunga ia ko e tokoniʻi pē nau lava ke nau kau fakataha, ke nau fakamālōʻia ʻa e tokoni mo e ʻofa ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e toenga ʻo e kāinga, nau siʻi takitaha fōtua pē mo honau ngaahi fōtuaʻanga, mo talitali mei ai ke fakaaʻu atu ʻa e tokoni mo e ʻofa ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō loto hounga moʻoni kiate koe Lord Vahaʻi pea mo ho fale. Pehē foki ki ho ongo kiʻi mātuʻa ngāue, ko Tēvita pea mo Kalolo Naufahu. Ko e manatu pea mo e ʻofa ki Lolopaongo. ʻIo, mou siʻi hē ʻi fonua muli na, ka ʻoku ʻikai ngalo siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, mo e ngaahi siʻi fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā e fānau mo e hako tupu ʻo Lolopaongo. And as for the Johnson family, Marty Johnson, the mother, son Matt and his wife, Kathy Johnson, son David and his wife, Kelly Johnson. On behalf of the town officer and the people of Foʻui, we would like to say thank you so much for the warm spirit and the love that you have in your heart. As we all know, water is one of the five basic needs of life. Today, you donate us a 17,280 liters of drinking water to the village of Poʻuli. And we can't wait to use it. As to show our appreciation and how grateful we are, we want to give a hand to the Johnson family. This time I would like to give to the preachers of Tonga, Reverend Tutoe, to give a bless to the gift that you donate for this village now. And ʻoku kole ki he taki kolo ke ne tāpuekina e ʻofa ko eni ʻa e fāmili Johnson ni, pea pehē foki ki he houʻeiki, Napalevahaʻi pea mo hono fale. Pea mo e siʻi ongo mātuʻa ʻoku siʻi lava tafe mai mei ai e matavai ko eni, Tēvita pea mo Palolo Naufahu. Pea ka hili ia, te tau toki hoko atu. Leveleva e fakahā. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua. ʻOmi e faingamālie ʻo e moʻui ʻo fai atu hono fakafekita kitautolu pea mo e nāunau ʻo e ʻaho. ʻOku tau tui ʻoku ʻikai ke mamaʻo e fofonga ʻo Sihova mei he ʻaho ko eni. He ko e ʻaho eni ʻa e puli, ʻe Lōpaongo. Pea kapau ʻoku fiefia e loto ʻo e tangata, pea fiefia e fofonga ʻo Sihova. ʻI he pongipongi ni naʻe ʻikai ai ha fakakaukau ia he ʻaho pehē ni. Kae fakatuʻupakē ai, meʻa ange ʻa e ʻōfisa kolo, fakahoko ange e fatongia ko eni, pea ko e fatongia maʻamaʻa. Ko e fatongia mamafa ia, koeʻuhi ko e nāunau e ʻofa, ko e talamai ko e ʻofa ia, ʻoku fakatātā ia ki he moʻunga taʻe hano tumutumu. ʻOku fakatātā ia ki he moana taʻe hano takele. Pea ko e nāunau e ʻaho ko eni. Pea ʻoku fai ai ʻa e māfana e loto, ke fai ha fakamālō, pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tuku pē muʻa ke u maʻu ʻa e faingamālie ko eni, fakakakato ʻeku fatongia ke fai pē ha fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Vahaʻi. Ma ʻa e kātoa, haʻa matāpule. Kae tuku pē muʻa ke u fai ʻetau lotu, ʻoku māfana hoku loto ʻi he ʻaho pehē. Koeʻuhi ko ʻeku haʻu ʻo mamata ʻi he fuʻu ʻofa. Tau tui ko e ʻaho ni ʻo hangē pē ko e ʻaho ko ē naʻe fetaulaki ai ʻa Siosefa pea mo hono ngaahi taʻu. Tau tui naʻe ʻave pē ʻa e kakai ko eni, ko ʻenau kumi e tokotoko e fonongaʻanga ki he fonua muli ko e ʻaho pehē ni. Tau tui ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua. Tau totonu leva ke tau fakamaʻumaʻu ki ai ʻetau fakakaukau he pongipongi ni. Koeʻuhi, ʻe ʻofa lahi ʻoku tau mātā he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo, ngaahi fanga faʻē, fanga tamai, Lolopaongo, mou meʻa mai he pongipongi ni ke fakafofongaʻi ʻa e fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻofa ko eni ʻoku tau mātā ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Vahaʻi. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tuku pē muʻa ke fakaʻauʻau atu ʻa e Tau ha mau ʻofa ki he fāmili ko eni. Kuo tau fanongo ki ai he muʻaki lea ʻo e pongipongi ni. ʻIkai ke u lava fakakakato. ʻOku tau tui kuo ʻosi tokaimaʻananga ia he ʻOtua. Mau ʻofa lahi atu. Fakafofongaʻi atu e kau fakapaea ʻi he Lolopaongo ʻi he pongipongi ni. ʻOfa lahi ko eni kuo fai. Mau mamata ki ai he pongipongi ni. Kae tuku pē muʻa ke fai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e hau taʻeliua ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Talamai ko hai ʻoku tatau pea mo e ʻAfiona. ʻOku ke nāunauʻia koe he māʻoniʻoni, pea ʻoku ke fakamanavahē koe he fakamālō. Fakamoʻoni homau loto he pongipongi ni, he ko homau fatongia ia ko e fakamālō pē pea mo e fakafetaʻi. Talamai ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa ho ngaahi ʻaloʻofa, kei hopo pē ʻa e laʻā ʻi hono ʻalunga, kei hoʻa mo mamaha pē ʻa e tahi ʻi hono ʻalunga, kei tuʻu maʻu pē ʻa e mānava ʻīmisi tatau ʻa e ʻAfiona ko e tangata, ʻo hangē ko ia ʻoku mau lavenga monū ai he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ʻa ia. Pea ko ia ʻe Tamai ʻoku mau fiefia ke fai ha fakamālō pea mo ha fakafetaʻi. ʻAloʻofa lahi ʻa e ʻAfiona, fakakoloa moʻui kimautolu, pea neongo ʻoku ongo ʻa e ngaahi ʻaho ia ko eni ʻa e fehānoaki, tangi mo lāunga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, koeʻuhi ko e nāunau pea mo e pule fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Sihova, ko Lolopaongo he ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Mau loto fiemālie. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e taʻetoeleiʻia. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e māʻoniʻoni. He ko hai ha toʻa ʻe feʻaluʻakinima pea mo Māfimafi? Talamai ʻoku ke māfimafi ke fai fakaʻauha, pea ʻoku ke māfimafi ke fai fakamoʻui. Ko ʻalunga ʻa e afā, ʻa e mofuike, ʻa eni ia. Mau sio mata, mau mata fakamatelie he ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. ʻE ʻikai ha toʻa ia ʻe feʻaluʻakinima pea mo Māfimafi. Pea ko ia ʻe ʻikai mau fiefia ke fai ha fakamālō pea mo ha fakafetaʻi. ʻAloʻofa lahi ʻa e ʻAfiona, fakakoloa moʻui kimautolu pea mo ha ʻaho, pea mo ha pongipongi naʻe puli ʻemau moʻui. Ke fakamamata homau mata ʻi he ʻofa lahi pē, ʻo hangē ko ia mau sio mata ai ʻi he pongipongi ʻoku mau ʻi ai. Pea ko ia ʻEiki, ka fie mai neongo ʻikai ke mau kākātoa mai ʻa Lolopaongo he pongipongi ni, ka ko e tuʻutuʻuni ʻoku mau talangofua kakato ki ai. Mau tui, kakato e ngaahi loto ia ʻa Lolopaongo he pongipongi ni, koeʻuhi ko e fatongia mahuʻinga ko eni. Pea ko e tuʻunga ʻemau ʻunuʻunu mai he pongipongi ni mo ʻemau ngeʻesi ipu maʻa ʻe Sihova, ke fakamahino kiate kimautolu, kuo ongo ki homau loto he ko e efu pē ʻa kimautolu ʻa e fuʻu ʻofa ko eni mau mātā, fakaʻinasi mo fakakoloa ki ho kakai ʻa Lolopaongo he ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Talamai, naʻa ku fieinua, naʻe ʻikai te mou ʻi ai. Naʻa ku ʻi ʻapi pōpula, naʻe ʻikai te mou ʻi ai. Vahe kimautolu he ʻōseni ʻo tahi lahi. Fakaaʻu mai ʻa e ʻofa ko eni. Fakatuʻunga ko. Pea ko ia ʻEiki, ka fie mai ʻoku ʻikai puli pē leva ha meʻa ki ho fofonga. ʻŌfisa kolo ē, kae ʻumaʻā siʻi fanga tamai, kae ʻumaʻā siʻi fanga faʻē Lolopaongo. Ke tō ka ʻafioʻi Sihova. Mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ni ke fakahoungaʻi homau loto ʻa e ʻofa ko eni. Pea kuo liliu ʻa e ʻofa ia ko eni he ʻaho ko eni ke hoko ia ko e toto, koeʻuhi ke moʻui ʻa e ngaahi ʻa ho kakai ʻa Lolopaongo he ngaahi ʻaho ia ʻoku mau ʻi ai. Sihova, ʻafio mai ʻoku ʻikai puli pē leva ha meʻa ia ki ho fofonga. ʻIkai ke mau lava fakalautelau ʻa e ʻofa ko eni ʻoku mau mātā he kupuʻi ni. ʻA e makatuʻunga ʻemau ʻunuʻunu mai he pongipongi ni ʻo hapai ʻo tuku atu ko ho nima ʻaloʻofa ʻe Sihova. ʻE ko e ʻOtua ʻe mohu, ʻOtua ʻe fonu, fai ki ai ʻemau ui. ʻA ē naʻe ui ki ai ʻi he ngaahi fāmili ko eni ʻoku nofo he fonua muli, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻe Sihova ʻoku mau momoi ʻa e ʻofa ni ʻo tuku atu ko ho nima ʻaloʻofa. Fai muʻa mei langi na hono tāpuekina ʻa e ʻofa ko eni. Ka sino, ke nau maʻu ha sino ʻoku moʻui lelei. Fonongaʻanga faingataʻa ko eni, ʻe kei fakatonua pē mei langi na, mātuʻa ko siʻenau ʻofa. ʻA e ngaahi tāpuaki ʻo e ʻatamai, fakatonua, fakakaukau ʻa e fonongaʻanga, ke tafe ʻaki ʻa e ʻofa, makatuʻunga pē he tonu ʻa e foaki ʻa e ʻatamai ki he loto tatau, fakanaunau ʻaki siʻenau nofo he fonua muli he ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Ko homau fiefiaʻanga ia. Hulu ʻa e tāpuaki siʻonau laumālie ʻe Sihova. Palōmesi ʻoku ke fai. Ngāue lelei kotoa pē ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. ʻI he lea, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he ngāue, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA pē ha meʻa te mau fai, langilangiʻia e huafa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko siʻenau ʻofa ʻe Sihova kuo aʻu mai ia ki he lolo pango he pongipongi ni. Mamata ki ai siʻi ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā siʻi fakatamai kae ʻumaʻā siʻi fakafaʻē lolo pango he ʻaho ko eni. Tuku muʻa Sihova, tupangi mai ha ngaahi lelei, ha ngaahi tāpuaki fakaʻinasi mo fakakoloa ki siʻenau moʻui he fonua muli. Kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē te mau tō ʻinasi he ʻofa ko eni. Ke kakato ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Sihova, mau hanga atu ko e ʻaho ē, pea mo hono ngaahi ngafa fatongia. Fai tuʻutuʻuni ki ai ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā siʻi fakatamai kae ʻumaʻā siʻi fakafaʻē. Fakaʻauʻau atu siʻi ngaahi fāmili lolo pango he ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. ʻEiki, fafanga ʻaki kimautolu ʻema moʻui. Ke fakainu mei he vai ola kimautolu kotoa pē te mau tō ʻinasi he ʻofa ni. Mau kole ngaahi meʻa ni tuʻunga pē huafa ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ʻaloʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, maʻu ʻa ho ngaahi ʻaloʻofa. ʻOfa kuo tuku, tufa ʻoku ʻamanaki ke fai, ʻofa ke ʻoua ʻe hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku fakamālō ko e lotu tāpuaki e meʻaʻofa ʻoku mamata he ʻaho ni. Ko e konga tau hoko atu ki ai, ʻoku ou loto pē ke mou kiʻi ʻunu mai pē ka te tau kiʻi vāvā pē. Ke maʻu e ngaahi ʻata ke tuku atu ʻa e kiʻi faitā. Pea ka hili leva ko ia ʻe kamata leva ʻetau tufa. ʻE tau kamata pē mei he tuliki fakahihifo. ʻEtau tufa vai. ʻOku ou kole pē ke mou kiʻi ʻunu mai pē. Kiʻi tō mai pē. Ē? ʻIo. ʻUnu mai pē. ʻUnu mai pē, tau tuʻu pē ʻi mui he. Wow. ʻAi pā mo. ʻIo. Neighbor, already fai koloa mai. Okay. Pē ke, ʻo ia. Ko e laitā ē. Ko e vai ena mo ki. Vamokaila Johnson family. ʻAi, ko e taha ko eni ʻosi patu ki lau ke tolu Johnson family, ē? Taha, ua, tolu. Tolu. ʻAlu mai mei taha ko. Faitā Vaʻa Tilielia ʻo Kate. Fā, ua, tolu. Tolu. Mālō. Sai, tau kiʻi hangē ko e kiʻi meʻa ko ē mai ʻe Mele. Tolu pē, tau Johnson family, ē? Sai, taha, ua, tolu. Johnson family! Sai, ko e live stream. ʻI he meʻalele ko ē. ʻIo, meʻa, ko e ʻosi maau e meʻa ia. Ka mau fokotuʻutuʻu mautolu ē. ʻEi, ke mau toki aʻu ai. Katini. Ko e malumalu atu ʻi he fale fakatapu kotoa. Kuo kamata ʻaki e polokalama. Ka ke motuʻa ni, ko e motuʻa fai fatongia ʻo Vahaʻi. Ke fakahoko atu ʻa e fakamālō. Ka moutolu fāmili, pea mo e Sea Kosio, pea mo e kōmiti fakapolo. ʻA kimoutolu, mo tapa mai ʻa e ʻAfana. Mahalo ko e manatu ʻofa tonu ʻa kimoutolu. Mahalo ko e ʻofa taʻeʻiloa ko eni. Ko e mou fakahoko mai. Ko e ʻofa lahi atu ʻa kimoutolu kotoa pē. ʻA e nōpele, nōpele Faʻaʻu. Mo e fāmili Johnson. Pele ha. Ko e fahu ki loto. ʻIo, ko e fahu ki loto. Pē hala, ʻikai ke mau toe afe atu ki homou loto ʻapi, ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga he taimi ni. Ō atu ki homou ngaahi loto ʻapi, ke mau tuku pē ʻi he matapā, ofi taha ki ho ʻapi. ʻIkai ke mau Ka mo e peleki ʻa